Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bik tun rui neihlamei thuanriu ta re. Asai September tarik 18 kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamh da kho. Imphal, September tarik 17. Manipur government rui September tarik 17 khou National First at the rate 75 campaign launch sw kan the. Kumna government tuang taanv khou pian makmei nunc saku khou online grievance redressal portal Gov Connect Manipur ni launch sw kan the. Mi tuang portal hei mansei guay rui government tuang taanv tii nthuihloumei khou kazauhlou khang rui kasiamh pat kan tuang e twna official cham rui tithay kan e. Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla rui Nation First at the rate 75 campaign tei inaugurate swlou kan e. Kumna Gov Connect Manipur portal tei Raj Bhavan khou Chief Secretary Puneet Kumar Goel, NDDB Chairman Manish Shah khatni baihmei senior officials nunc kazauhna mi mung tei launch swlou kan tuang e. Nation First at the rate 75 campaign hei Viksit Bharat, Viksit Manipur bang khou rural development, women's empowerment, skilled building khatni digital governance hei tikay mbu thau khang tapmei swna taanc pat kan tuang e. Mi hei National Swasth Nari Sashakt Parivar Abhiyan le kariang naina taanc pat bam tuang e. Vocal for Local khatni Made in India bang khou September tarik 17 khou rui October tarik 2 nganv tatkei bam nimei SNSPA hei Environment, Entrepreneurship, Fitness, Atmanirbhar Bharat, Fit India, PM JANMAN, Aspirational District khatni local industry nunc ta kapuang thaumei taanv nunc kazauh puni. Gov Connect Manipur portal khou mansei guay rui government tuang taanv nunc ta pian makmei tei 24/7 online khou rui report sw nuh puni. Gov Connect Manipur portal khou grievance register swlou kanmei tei kading khou unique tracking ID kazauhna confirmation guang puni. Kumna WhatsApp khou ni real time updates guang bam puni twna sa kan e. Governor Ajay Kumar Bhalla rui mi tuang portal launch swmei mung khou tei digital technologies khou rui administration tuang taanv hei lungning nthanna kalingmei khou taanc bam dai cho twmei tei zauc nuh puni the twna sa kan e. Kumna meic guay rui mi tuang portal ti hei sinswlouna government ta kathau ti taanvmei khou kazauhlou o twna zaenghuay kan e. Imphal, September tarik 17. Joint Central khatni State Forces rui counter insurgency operation tatkei kanmei khou nummei gaanv 11 ta nimtow kan the. Kaniw guay tei underground groups padeih khou rui e. Nim kanmei nummei nunc khou tei rui tamei tamei thu khatni explosive nphang kan e. Manipur Police Morning Bulletin tuang report heilayna Kangleipak Communist Party People's War Group nummei puam khou rui cadres charuk Imphal East le Thoubal District khou rui nim the twna tithay kan e. Kumna baihmei operation khou United National Liberation Front, Koireng tuang cadres kanei, Khangabok District Hospital, Thoubal Police Station, Thoubal District lungc khou rui nim the twna tithay kan e. Mbuna People's Liberation Army tuang nummei cadres kanei ta Thanga Village, Keibul Lamjao Police Station, Bishnupur District lungc khou rui nim the twna tithay kan e. Security Forces rui operation last phase tatkei kanmei khou Kanglei Yol Kanna Lup SOREPA tuang nummei border pillars 707, Chongjang Village, Moreh Police Station, Tengnoupal District lungc khou rui nim the twna tithay mei kan e. Imphal, September tarik 17. Imphal East khou duidaihmei mbu kuna bammei lungc khou Jawaharlal Nehru Institute of Medical Sciences, Imphal khou ravzauh bammei naumei nunc ta Regional Institute of Medical Sciences Imphal, Thoubal District Hospital khou khatni anamei hospital nunc khou phungclouna ravzauh bam the. Kh Lokeswar Singh, Medical Superintendent JNIMS rui statement tiipat kanmei khou JNIMS complex hei duidai mbu ku bammei zaeng rui naumei nunc ta emergency evacuations ta kaina bam the twna sa kan e. Kumna JNIMS khou naumei kathanc ta admission sw dat mak kanak bam puni twna ni tithay kan e. Mi tuang decision hei naumei nunc khou sisuaimei pat mak khang higher authorities tuang approval kazauhna tatkei bam tuang e twna sa kan e. Naumei nunc ta hospital baih thangc shift swmei taanv khou hei hospital staff, Manipur Police, Indian Red Cross Society khatni Arambai Tenggol member nunc rui nkha bam e twna sa kan e. Mi da khou Imphal East le Thoubal District khou kai 5000 mbu dui thum kan the. School khatni lau gei si hei dui thum bam the. Mi tei Iril River duidai liam pat kanmei khou rui e. Imphal East khou duidai ranv kanmei rui Government Institute gei si dui thum kan the. Mi lungc khou tei Imphal East Deputy Commissioner Office khatni Porompat Police Station kazauh bam e. Mi lungc khou Porompat Water Supply Plant hei dui tiimei nthak bam the. Dui tii nthak kanmei tei JNIMS Hospital khatni DDK Imphal complex ni kazauh bam e. Mi tei rui reservoir khou duidai khou rui nphuammei gut kai kanmei khou rui e. Shillong, September tarik 17. National People's Party rui zaymei Meghalaya Democratic Alliance government tuang cabinet ding khou tei ntumei khatni minority ta lou mak bammei ti hei Congress Party rui tanna nuh ni makmei ndauh kan the. Mi tei Chief Minister Conrad K Sangma rui Cabinet reshuffle swna ministers kathanc tachat kalai kanmei khou ntumei nunc ta Council of Ministers khou tii kazauh kan mak tuang e. East Shillong legislator Ampareen Lyngdoh ta minister bam khou rui lapat kanmei tang cabinet khou ntumei representation khatna sini kazauh kan mak tuang e. Meghalaya Pradesh Mahila Congress President Joplin Shylla rui Meghalaya government khou competent leaders naina naina ntumei ministers akhatna sini lou makmei hei nuh ni mak ge twna sa ndauh kan e. Ntaw ntumei ta zay thaulou khang sw bammei ganv khou government's decision khou ntumei ta chakhwang swlou makmei thiak ti hei pian mak ge twna MPMC President ta rui sa kan e. Meghalaya state khou ntumei rui taanv bam azuh khou kazauh lana baih baihmei state khang suang sini ntumei nunc rui state khou taanv gaymei azuh taanc bammei ti hei thaylou makna Council of Ministers khou tii kazauhlou makna bammei hei nchumhmei latzan rap mak ge twna sa kan e. Agartala, September tarik 17. Assam Civil Service Officer Nupur Bora kum 2019 batch bureaucrats ta Chief Minister Special Vigilance Cells rui nim kan the. Kakhou rui dangka crore 2 mbu le kacha kazauhna nimtaw kan the. Cham theilayna katuang income kalingmei nphang bam nimei khou tei 400 times gaymei nphang bammei ta thay pat kan tuang e. September tarik 15 Monday nung nim kanmei kum 2019 batch Assam Civil Service Officer Nupur Bora tei Chief Minister Special Vigilance Cells rui surveillance operation bu charuk daw tatkei kanmei tang nim kan tuang e twna cham tei rui report sw kan e. Investigators rui raid tatkei kanmei khou kakai Guwahati khou rui dangka lakh 99.5 syan swna nphang kan e kumna kamei bhara bammei kai Barpeta khou rui dangka lakh 10 ni nphang dat kan e twna cham tei rui tithay kan e. Operation khou tei kacha khatni baihmei ntu nta 1.5 crore daw tuang value nphang dat kan e. Kumna kaguayna cha kariu e thei crore 2 daw tuang bam nuh e twna sa kan e. Tamenglong, September tarik 17. District Health Society Tamenglong rui langna District Hospital Tamenglong khou ni Swachh Nari Sashakt Parivar Abhiyan Chunglemmang Kipgen ADM Tamenglong rui launch swlou kan the. SNSPA hei Ministry of Health and Family Welfare khatni Ministry of Women and Child Development rui sinthaumei initiative be. SNSPA rui tamhmei hei India kapwm khou ntumei khatni alau nunc khang health care services tiilou mbu khang twmei hei e. Nationwide Health Camp Swachh Nari Sashakt Parivar Abhiyan September tarik 17 khou launch swlou kanmei hei October tarik 2 kum 2025 nganv tatkei bam puni. Kumna mi tuang health camp khou guangna ravzauhlou nimei guay rui lauthuan khwang 10 khou rui tingzin khwang 7 nganv District Hospital khou guangna zauclou nuh puni. District Hospital Tamenglong khou tatkei bammei Nationwide Health Camp khou hei kadai swna NCD screening, cancer screening, antenatal care, anemia screening and menstrual hygiene, AB-PMJAY or Vay Vandana Card, blood donation camp, TB screening, Ayush services, ABDM or ABHA card generations, NVBDCP bang khou malaria or dengue test swmei kazauh bam e. Pui swmei khatni alau guay rui mi tuang kadaw chamei hei guanglalou khang launch swmei mung khou tei Chief Guest Chunglemmang Kipgen ADM Tamenglong rui appeal sw kan e. Imphal, September tarik 17. Tengnoupal District Headquarters Tengnoupal Village khou rui Khebung Village khou kalai pat khang sw bammei ti hei Kuki Chiefs Association Tengnoupal Block rui tanna nuh ni makmei ndauh kan the. Kuki Chiefs Association rui mi tuang proposal hei community gayna chuzaenghna bammei ta latlu tiipat khang swmei taanv de twna sa kan e. KCA tuang statement khou tei Tengnoupal hei December tarik 8 kum 2016 khou tei rui District Headquarters swna taanv taanc guang kan tuang e. Kumna Tengnoupal ti hei Manipur government rui official swna District Headquarters khang DK Korungthang Maring rui minister sw bammei ganv khou kau pat kan tuang e twna sa kan e. Mi bam tei meic guayna khang kachung tamei khatni Asian Highway rui tat alam nimei bam khou lou tuang e twna sa kan e. Mbuna association tei rui Tengnoupal Village tuang chief rui government offices khatni baihmei kage naimei infrastructure kasiamh thau khang ram donate swlou kan tuang e twna sa kan e. District Headquarters shift sw khang demand sw bammei District Development Coordination Committee hei authorize swloumei nunc ramhmei khatni Tengnoupal District ta represent swmei phuam ramh mak ge twna sa kan e. Mi tuang phuam hei community akhatna rui kasiamhmei de, district khou lungc bammei guay ta represent swmei ramh mak ge. DDCC tuang members nunc khou tei community daihmei nunc kazauh mak ge twna sa kan e. KCA rui authorities nunc khou administrative bam kalai khang kakhat makna mini secretariat khatni baihmei infrastructure projects kasiamh luai khang lungning gutna talou khang zaenghuay kan e. Tengnoupal khou rui kabam baih thangc District Headquarters kalaimei hei meic guay tuang chwnmei ramh mak ge kumna kalai khang sw tuang nai e thei latlu pat bam nuh e twna sa kan e. Tamenglong tingnai luan. Lautaibu tarik 18 kum 2025. Lauthuan muang nai e, kalaan tingrey nai e, tingzin zingbangc muang nai e. Lautaibu tarik 19 kum 2025. Lauthuan tingrey nai e, kalaan tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bik twn rui kanganv mak nga thuanc ku e. Asai khang thu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan lauthuan khwang 10:30 keimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.